Bij jullie. Met een choreografie, dat is Dance Crew. Combinatie klas 1 en selectie 1. Met een lichaamsoefening. Goed gedaan. Jullie gewoon af. Oh, wacht. Selectie blijft staan, hè? Erg mooi, dames.